May basa ti Hebreo Kapitulo 10, 1 agpatingga iti 39 a versikulo. Tilinteg isu ti maysa nga niniwan dagiti sanikwa a mapasungad. Uno, tatilinteg idinto nga daan laeng iti aniniwan dagiti naimbag a banag a mapasungad. Asan a tinapaypayso a katulad dagiti banbanag uray kano sana a mabalin a palaingen dagiti umasideg iti Dios. Gapu kadagiti naisao adat daton nga ijayda akan kanayon iti tinawin. Dos, tanusan dida kuma si Mardeng a maydat daton. Gapu tadagiti mga ramid itoy a panagserbi iti Dios. Idinto a naguguranda iti naminsan awan kuman tiriknada iti basol. 3. Ngam dagijay adat daton pakalaglagipan ida a tinawin kadagiti basbasol. 4. Tasan a mabalin a tidara dagiti turo a baka ken kalding a lalaki ikaten na dagiti basbasol. 5. Gapuna iti isiserek na iti lubong kunana daton ken sagot saan mo ida a kinayat ngem maysa a bagi ti insaganam kanyak. 6. Saan mo a nakaayaywan dagiti datdaton a mapuuran ken dagiti datdaton gapu iti basol. 7. Kinunak ngarod adtoy umayak iti lukot ti pagbasaan na isurat ti maypapan kanyak tapno aramidek o Diyos ti pagayatam. 8. A kunana iti nangatngato a batog di ka kinayat ti daton ken sagsagot ken dagiti sagsagot a mapuran ken dagiti datdaton a maypay iti basol ket di kamit nakaayaywan ida banbanag a maidaton kas kunaen tilinteg. 9. Kalpasan na kunana adtoy umayak tapno aramidek ti pagayatam ikaten na ti umuna tapno ipasdak na ti maikadwa. 10. Ket itoy a pagayatan na pagsanto tayo gapu iti panakaidaton ti bagi ni Jesucristo iti naminpinsan a maypay iti agnanayunin. 11. Ket isuamin a papadi pudno nga agserserbida iti inaldaw ket agidatonda iti maminado kadagiti datdaton nga agpapada metlaeng nga uray kano dida mabalin nga ikaten dagiti basbasol. 12. Ngem daytoy idi indato na ti maymaysa a daton gapu kadagiti basbasol a maypay iti agnanayunen nagtugaw iti makanawan ti Dios. 13. Ket manipod ita agingga iti masangwanan agur uray agingga kadagiti kabusorna maramida a pagbatayan dagiti saksakana. 14. Tagapo iti maymaysa laeng a daton inaramid na ngawan pagkurkurangan dagiti mapagsanto a maypay iti agnanayon. 15. Ket ti Espiritu Santo paneknekan natayumet ta idi kinunana. 16. Daytoy titulag nga ramidek to kadakwada inton malabes dagijay nga aldaw kuna ti Apo. Ikabil konto dagiti linlintik ko iti pusoda ket isurat konto ida iti isipda. 17. Ket kunana manen ket jakto lagi penen dagiti basbasolda ken dagiti kinadakisda. 18. Ket nuadda pannakapakawan dagitoy awanen ti daton gapu iti basol. Sursuro a maipapan iti pamati. 19. Ngarud kakabsat idinto nga adda talged tayo a sumrek iti diso a nasantuan unay gapu iti dara ni Jesus. 20.
Iti maysa adalan a baro ken nabiyag nga isu linuktan na amay pay kadatayo. Babaon ti abbong kayat kuwasawen ti lasagna. 21. Ket idinto nga damaysa adakkel a padi nga agaywan iti balay ti Dios. 22. Umadanitay kuma abuyogen ti puso a napunno. Iti naan-anay a kinatalged ti pammati. Ngada a nawarisan dagiti puspuso tayo a nadalusanda iti dakes anakem. Ket nabugwan dagiti bagbagi iti danum a nadalus. 23. Salimit metan tayo kuma a sititipker ti panangipaduyak-yak ti inanama tayo tapno di agisin. Ta mapagtalkan dayjay nagkari. 24. Ket agpipinanunot tayo amay pay iti panakaparigta tayo iti ayat. Ken kadagiti naimbag nga aramid. 25. Adi tay baybayan dagiti panaggigimong tayo. Kas iti kadawyan dagiti daduma no di ket agbibinalakat tayo ket nang nangruna gapu tamaki tayo nga mas asideg ti aldaw. 26. Tano agbasol tayo a si papakinakem. Iti kalpasan ti panangawat tayo iti panakaamo iti pudno. Awanen ti mabalin tayo nga idaton. Gapu kadagiti basbasol. 27. No deket ti maysa a nakabutbuting a panagururay iti panakaukom. Ken maysa a kinarungsot ti apoy a mangalununto kadagiti kabusor. 28. Ti maysa a tao a nangumsi iti linteg ni Moises. Gapu iti dua wenno tallo a saksi. Matay nga awan asi. 29. Anyanto a nainginget adusa ti pagarupenyo a maikari iti dayjay nangi payat babaen kadagiti saksakana iti anak ti Dios. Ket impato na a narugit ti dara ti tulag a nakasantifikaran na ket inumsina ti espiritu ti parabor. 30. Tamo tayo dayjay nagsao ti ibabales maipabagi kanyak et dekto ti gunguna ket kunana manin o kumento ti apo dagiti tattao na. 31. Nakabutbuteng ti matnag kadagiti imima ti Dios a sibibiyag. 32. Ngem lagi penyo dagiti aldaw nga imununa nga dinalpas kay a nasilawan. Inanusan nyo ti dakkel a kulkol dagiti rigat. 33. Ano maminsan naramid kay idi a buybuyan. Gapu kadagiti panakauyaw ken dagiti ladinget. Kitno daduma naikanunong kayo kadagijay na pagsagaba kadagiti kakastoy. 34. Ta saan laing a kinasyanyo dagiti adda a sibabalod. No diket inanusyo a siayat ti panangrabsot da kadagiti kukwayo nga moyo nga adda kada kayo. Met laing ti maysa a sanikwa anay saysayat ken agnanayon. 35. Di kay ngarud pukawon ti pananginanamayo nga daan dakkel a supapak. 36. Ta masapolyo ti anos tapno iti kalpasan ti panangaramidyo iti pagayatan ti Dios. Awatenyo ti naikari. 37. Ta iti mabiit unay nga aldaw. Dayta umayto ket dento agtaktak. 38. Ngem ti nalinteg agbiagto gapu iti pammati. 39. Ngem awan kami kadagijay agsanod nga agturong iti panakapukaw. No diket adda kami kadagijay mamati nga agpaay iti pakaisalakanan ti kararwa.